Ngiyalibingelela lonke namhlanje ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Isihloko sethu sanamhlanje sithi sona Nembala Uyeza Futhi. Nembala Uyeza Futhi. Ngesilungu izakuthi yona indeed he is coming again. uJesu lo ozayo masinyane uyeza uJesu. Incwadi yethu sizayibala namhlanje isambulo 1 ivesi 7. Sambulo 1 ivesi 7 ithi yona bheka uyeza ngamafu amehlo onke azakumbona labo abamgwazayo izizwe zonke ziyakulila ngaye amen. Lapha uJohane umambuleli ubhalela ibandla ukubana uJesu uyeza ngamafu. Ayisiyo nganekwana, kuqinisekile uJesu uyeza ngamafu. Akasoze abuye kuyimfihlo. iBhayibheli ichasisa ithi yona njengombane uqhamuka empumalanga ukhazimula uze uyetshona entshonalanga kuzaba sobala ukuza kukaJesu. Amehlo onke aza kumbona. Ngakho ngathi yena mina ngisoze ngimbone, ngakho ngathi yena bazambona abazambona. Lokhu kuzabamba wonke umuntu, amehlo onke aza kumbona. Ngitsho labangamthandiyo baza kumbona. Kuzaba isikhathi esinzima kakhulu. Ukuza kukaJesu kwamenyezelwa kusukisela endulo. Ayisiyo into entsha, kuyinto endala eyamenyezelwayo. Kodwa kuyamangalisa ukubana isimemezelo abantu abangazihluphiyo ngaso. Abanye abantu into encane ingamenyezelwa ingene kuWhatsApp itshone isise Australia, isise Canada, isise Europe. Izinto ezingalamsebenzi ziyamemetheka, abantu bazithathe baqiniseke ngazo. Kodwa nansi into emangalisayo, into eyisiminya, kodwa abantu kabayithathi ngokuqinisekileyo. uJesu ngokwakhe uMateyu 24 ngiyakhuthaza ukubana umuntu akakabale ukumemezela kukaJesu ezikhulumela yena ukuthi uyeza. Wabeka izibonakaliso ukuthi lingabona lokhu lalokhu sokusenzakala sengiseduzane. uMateyu 24, uLuka 21 laye futhi uyakhuluma ngokufananayo ngabalobi abehlukeneyo kodwa abaloba begcizelela ngazo izibonakaliso zokuza kukaJesu ukuthi le yinto engamelanga ikhuthe umuntu, yinto okumele yaziwe nguwe wonke umuntu. Lokhu kungabonakala kusenzakala hatshi endaweni eyodwa kodwa endaweni zonke. Kungumhlola wokuthi uJesu uyeza masinyane. Izibonakaliso lezi uJesu aziqambayo zigcwalisekile okusobala okungaphikekiyo ukuthi ke kuhlokoze kuthunuka abantu kubaqumbaqumbe ukuthi limuka uJesu uyeza masinyane. Kanti umpostoli uPetro, nxa ungabala uPetro wesibili isahluko ngesika 3 ubale ivesi ngelika 1 uze kuyefika kwelika 18. uPetro wesibili isahluko ngu3 ivesi ngu1 kusiya kwelika 18. Ngiyakhuthaza, ngicela, ngincenga ukubana ake ubale uzwe ukuthi uPetro ukhuluma ngani, echasisa ngezinto ezizakwenzakala ziqinisa ukuthi ngeqiniso uJesu uyeza masinyane. Kanti umpostoli uPaul laye ebhalela umfundisi omncane uTimothi wesibili isahluko ngu3 ivesi ngelika 1 kusiya ku17. Laye umpostoli uPaul uyagcizelela ukuthi uJesu uyeza, abantu kabalimuke, bonke bayaqonqosela ukuthi nansi into ezakwenzakala engamelanga iphambaniswe kumbe ikhuthwe ngabantu. Kugcwaliseka ngendlela ecacileyo futhi emangalisayo ukuthi izinto ezakhulunywa zingakenzakali. Kusesezima ukuthi ukukholwe kusakhulunywa leso sikhathi, kodwa nanku kuyenzakala kusithi khaxa ngendlela okwakhulunywa ngayo.
kugcwaliseke ngendlela futhi emangalisayo ukuthi precisely ngokugcweleyo ngokucacileyo kwenzakala njengoba kwachiwo. Nxa uJesu lapha ukhangela kuLuka ngo21 ivesi ngelika 18, incwadi kaLuka ngo21 ivesi ngelika 18, uJesu uthi yena lapha, nxa lingabona lezi zinto ziqala ukwenzakala. Zoneziyana engithe mina akuthatha isikhathi uzibale kuLuka ngo21 kumbe kuMateyu ngo24. Zonezo zinto nxa seziqala ukwenzakala, ungaqala kwelika 25 uthena kuza kuba khona izibonakaliso elangeni, kube khona izibonakaliso enyangeni, kube khona izibonakaliso enkanyezini, umhlaba wonke uzathuthumela, abantu bathwale nzima, kube lokuthuthumela okumangalisayo, kuza kuba lezinto ezimangalisayo. Uthi nxa selibona ke lezi zinto labantu sebegcwele ukwesaba, lamandla ezulu anyikinyeke. Uthi yena nxa lezi zinto ziqala ukwenzakala, lulamisani amakhanda enu likhangele phezulu ngenxa yokubana ukusindiswa kwenu kuyabe kusondele. uJesu lapha uthi ayisiyonganekwana, sokusenzakala izigigaba zezinto ezimangalisa ezesabekayo, esikhundleni sokukhala, esikhundleni sokukhathazeka. Uthi yisikhathi sokuthi amakhanda enu akhangele phezulu ngenxa yokubana khonokho kuyabe kuhlolwa yilezi zinto, kuyabe sokuseduze ukubana kwenzakale. Izibonakaliso ziyagcwaliseka, kusitsho ukubana sonesi simemezelo esiqhakathekileyo esigcizelelwayo kumele ukuthi ngawo wonke umuntu uyaphaphama akhangele ukuthi nanko kwakhulunywayo ukuthi kuza kwenzakala, nanku sekusehla. Ngitshilo ngathi mina izinto ezingalamsebenzi nxa zingamenyezelwa abantu bayatshelana, bazilalele, bazilindele, zingalamsebenzi zinjalo. Lezinye nje izinto ezingumdladlwanyana nxa kungathiwa khona nanku ngapha, abantu indlela abaphitsheka ngayo bayamangalisa. Ngithi mina nansi indaba enkulu ezakwenzakala. Kungani abantu bewozela belala, ingabathunuki ingabahluphi? Engikubuzayo namhlanje ngithi mina, kambe ukuza kukaJesu kuyinto ohlupheka ngayo yini? Ukuthi wona lumhlaba uzachabalala kuyinto ekukhathazayo yini? Uthini ngakho? Nxa kuthiwa khona intaba zonezo zibonayo zizancibilika, zizasuka. Nxa kuthiwa izihlahla zonezi ezikhona zizasuka zingabi khona. uJesu ehamba labafundi bakhe bayabuka ithempeli elakhiwe kuhle ngendlela elobungcithi. Bayazama ukuthi bamtshengise ukuthi akukhangela ukuthi lakheke kuhle kangakanani. uJesu uthi yena akula litshe elihlezi phezu kwelinye ilitshe elizabe lilokhe limi. Nxa uJesu esesiza konke kuzasuka phezu kokunye. Angazi kumbe usuku wafika yini emanxiweni eZimbabwe alapha eMaswingo. Nxa ukhangele indlela akhiwe ngawo, ubona ubungcithi bokubeka ilitshe phezu kwelinye ilitshe. uJesu uthena yena nxa singamtshengisa onalwana umphongolo emanxiweni aseZimbabwe, uthena yena lapha akula litshe elizasala phezu kwelinye ilitshe. Ake sithi ukhangele i-Trade Gold Building, ukhangele i-Post Office, ukhangele i-Revenue Hall lapha koBulawayo, kumbe useHarare ukhangele yona leyana itower enhle ecazimulayo engani luhlaza e-Reserve Bank. Ubuke ubuhle obukhangeleyo, kodwa ubusutshela ukuthi kukuhle kunje ngelinye ilanga kuzabhidlika kusuke. Mina mbone ngani yinto okumele lawe ikukhathaze. Kuyabe sokwenze njani, kuyabe kutheni? Le yinto engizama ukuqumba ukuthi khona awungeza ke uthule, awungeza ke udelele nxa kuthiwa kuza kwehla into enkulu kangaka.
wena ubusudelela ke sikhangela ama-university amahle lapha koBulawayo nansi nast iyasukuma sikhangele umbhalo uthi wona liyeza ilanga ama-lecturer angasoze ayithole iyabe isidilikile nangu uyahamba uyafundisa i-science nangu uyahamba uyafundisa i-statistics nangu uyahamba uyafundisa i-calculus kakusekho khonokho yinto kumele sibili umuntu azihluphe ukuthi hey nxa kuza kuba lelanga elinjalo lelo kufanele abantu bahlupheke baphitsheke ngalo asilo langa lokudelela uJesu zihlobo ezithandekayo uyeza ayikho lento engamvalela kayikho so lokhu kudinga ukubana mina lawe hayi kasiphaphameni la lo othanda ukulima amasimu azabe ngasekho lalo othanda izinkomo ziyabe zingasekho lalabo abathanda ukuthi inhlanzi uzambezi kumbe yiphi indawo lapho thiya khona kuyabe kungasekho lalabo abathanda igolide liyabe lingasekho lalabo abathanda indayimana layo iyabe ingasekho ehlobo ezithandekayo nansi isikhathi sokuchabalala komhlaba nansi isikhathi inkosi yamakhosi isisusa zonke izinto ukubana kazisuke ngoba yena usebuya ukuzothatha intambo leParliamente iyabe isingasekho khathesi silabo abahlonitshwa abahlala abangena endlunkulu yeParliamente besiyacacada zonke izinto eziphathalene lempilo yabantu bahlonitshwa abathandekayo iBhayibheli lapha ithi siyeza isikhathi iParliamente iyabe ingasekho nansi isikhathi ekuza kuthi lezifundiswa izikhwicamfundo abantu abazimele kuhle abanye behamba umhlaba beuquma kathathu besiyale lale nansi isikhathi okuza kuma zonke izinto zithi zimile zinjalo umbusi wababusi uJesu umdali nguye oyabe sebuya mina ngiyacela ukubana hlobo ezithandekayo ukubuya kukaJesu akungabi yinto oyibeka eceleni abantwana bangayibeka into yokuza kukaJesu besiyadlala amagame phandle bantwana uJesu yeza abantwana bathi thina sisadlala siyakholisa sisadlala labanye abathanda iWhatsApp majaha amantombazana uJesu yeza hayi thina sisathumela iWhatsApp labanye abathanda ibhora hayi thina sisaya estadium iteam ezinkulu ziyadlala namhlanje hlobo ezithandekayo konke khonokho esilibala ngakho konke khonokho sokuqhakathekile konke khonokho okusenza singani siyakhohlwa ukuthi uJesu yeza liyeza ilanga konke okuzakuma singavumi ukulibala ukuthi uJesu yeza khangela lokwenza izinto ezingala msebenzi ngitsho lathi siye emachechi hlobo ezithandekayo amachechi azavalwa inkonzo zizakuma bakhona abala ele church kunguye umnikazi wechurch hayi khuluma utshela abantu ukuthi la nxa ichurch ingeyakho umnikazi wechurch uJesu Kristu uyeza la nxa usithi mina ngilabantu bami abalandeli bami tshela abalandeli ukuthi uJesu uyeza nxa uJesu esesiza wena olabalandeli abakulandelayo kumele ukubana ulimukise abantu ukuthi umnikazi wezinto uyabuya abantu bengazibopheli kuwe balibale ngalo oza masinyane ezosusa konke ukukhonza zihlobo ezithandekayo kakutsho lutho nxa ukukhonza kungasilimukisi ngoJesu oza masinyane ukukhonza asikho kunikela sihambise imali ukukhonza akusikho kuhlala lokutshona echurch siyelala khona echurch ukukhonza kuthi khona abantu nxa iBhayibheli ikhuluma abantu kabalalele ukukhonza kuthi khona nxa abantu belimukiswa ngokuphela kwesikhathi abantu kabalalele hlobo ezithandekayo uJesu uyeza masinyane ake sizwe uPetro encwadini kaPetro wesibili isahluko ngesesithathu ivesi ngelika 11
incwadi kaPetro wesibili isahluko ngu3 ivesi ngelika 11 lapha uPetro ungayibala uyibale yonke incwadi kaPetro wesibili isahluko ngu3 uPetro usevala incwadi yakhe yokucina ulandisa ngokuthi insuku zokucina ziza kubanjani ekuhlaleni kwabantu ekusebenzeni kwabantu ekwakhiweni kwezinto uPetro uyachasisa akhulume ngazo zonke izinto eziyabe zisenzakala kodwa nxa esefika evesini ngelika 11 uthi yena njengoba zonke lezi zinto zizadilizwa ngitshilo ngathi amaqaqa ngitshilo ngathi intaba ezinkulu ngitshilo ngathi izakhiwo ezimangalisayo ngitshilo ngathi imgodi yegolide ngitshilo ngathi lemgodi yamalahle ngitshilo ngathi ngitsho zonke izinto ezibukekayo ezithandwa yithi abantu uPetro uthena njengoba kuzadilizwa zonke lezi zinto njengoba umhlaba kuthiwa uza kuchabalala uPetro uthena yena pho kumele lina libe ngabantu abanjani na nxa usuzwile ilaboratory yonale otshona kiyo izachabalala kumele ube ngumuntu onjani na nxa imakethe yonale ovukela khona utshone khona uzuphosulale khona nxa izachabalala kumele wena ube ngumuntu onjani na nxa ibhizinisi yonale ekulethela konke okufunayo usuzuzimele kakuhle nxa yonale ibhizinisi kuthiwa khona izachabalala izabroka kumele wena ube ngumuntu onjani na nxa kuyikuthi zonke zonezi izinto ngumbuzo uPetro awubuza wena awubuza mina khonokho okungani kuyakulolozela khonokho okungani kuyakulibazisa la khonokho okukukhangayo oze ukhangela ikusasa laphambi kwakusasa la kumnyaka ozayo la ku10 years 20 years khonokho okukunika amandla okuprojector ujikela amalanga phambili njengoba usiza ukuthi kuthiwa khona it will be interrupted it will be put onto hold kuzakuma hathi kume kuphela kodwa kubhidlike kuchabalale ibisisithi ke iBhayibheli pho kumele wena uziphathe njani ngoba khonapho tuthembe khona kulapho ukuthi ukuchabalala komhlaba kuzachaya khona sebo ezithandekayo mina ngiyancenga ngiyafisa ukuthi namhlanje kube lo muntu olalelayo banenge abantu abazimele kuhle abalezibindi abangesabiyo abangethuselekile angijongi kwethusela kodwa ngiyancenga ukuthi loba yini ekuqinisayo ake sithi ngilamabutho ake sithi ngilezikhali ake sithi ngilemali ake sithi ngilabangane ake sithi ngile power ake sithi konke nje uthango lwami lubiyekile ngivikelekile le insurance zivalile lama investment akhona yonke into vele andingi into yomuntu kodwa uPetro uthena pho njengoba usuzibalele isahluko sikaPetro wesibili ngu2 ivesi isahluko sikaPetro wesibili ngu3 uqalise evesini ngelika 1 sokuqanjiwe lokuthi abanye bazahleka abanye bazadelela abanye bazakweyisa njengoba kucaciswa kangaka kungachiyi lutho lokuthi kuzancibilika abantu basale bengaphathanga lutho so ibisisithi yona wena uza kuba ngumuntu onjani nxa usukuzwe what kind of a person do you ought to be ngemva kokuzwa izinto ezinje uPetro lapha uyancenga ukuthi umuntu angaqali ukudelela ungadelela ngoba ulenkani ungadelela ngoba uyisiqholo ungadelela ngoba ulemali ungadelela ngoba ulabangane ungadelela ngoba ufundile ungadelela ngoba ulama connections ungadelela loba uPetro lapha uthena nxa ungayibala uyibalisise kuhle usuzwe ngokuthi la yona lindlu eyithembileyo kangaka izasuka le property yonale oyigcwalise phakathi ayisozitsho lutho le mali yonale eyabe isebhenki this time ayisozidliwe nguzero izancibilika
So nxa usuzwile ukuthi izinto zizakuma ngendlela enje, uPetro lapha uyanika ingqobe. Uthi hayi asicabange nini kuhle. Mina lami nginyathela khonapho hlobo ethandekayo. La nxa ufunde njani? Imfundo izafika lapha ephele khona. La nxa unothe njani? La nxa ezamehlo amnyama imbanga mhawu zidlana uboya zigcwala emaqaqeni zize zehlele ezihotsheni. Nxa kuthiwa khona lazo zizachabalala. Lawe futhi nxa sokusiya ekupheleni okunjalo, hlobo esithandekayo, kudinga ukubana umuntu angabi lenkani. Kudinga ukubana umuntu angacathi ngomunwe. Kudinga ukubana hlobo ezithandekayo sivume ukubana uJesu uyeza futhi uyeza masinyane. Njengoba izibonakaliso sezigcwalesekile, mina engikucelayo namhlanje ukuthi ake kube isimemezelo ozasithatha ngokuqinisekileyo. Ake kube isimemezelo ozasithatha ngokuzimisela ukuthi njengoba nxa kubekwa ngendlela enje, njengoba nxa kuyikuthi kuza kwakhe sokugcwaliseka kangaka, izibonakaliso kumbe kusemkhuhlaneni, izibonakaliso kumbe kusenhlalweni, izibonakaliso kumbe ikuziphatha kwabantu, izibonakaliso kumbe ikuma kwezomnotho, izibonakaliso ephezulu emoyeni, elwandle kuphithizela ukuthi ulwandle luzazonda luqubuke. Nanka amatsunami sesabona, nanka zonke izinto zokuqubuka kwamanzi, kujikijele amatshe emoyeni, kuphephuke zonke izinto zonezo zibonakaliso ezehlula ulwazi lokuhlakanipha kwabantu kokuvika lokubiya. Khonokho kutshengisa ukubana uyeza ozayo futhi kasoze avalelwe muntu ngoba yena ulamandla. Hlobo ezithandekayo, kungabe kule xhegu elilaleleyo namhlanje, kungabe kule salukazi esilaleleyo namhlanje, kule ndoda yamadoda, umuntu olento zakhe, indoda engelavalo, kungabe kule nina lamanina, umuntu ohloniphekayo othi lanxa ehamba uzwe umuhlwa uthintitheka emaceleni ngoba ulezisinde lezigcuma ezenza sibili kuzwakale ukuthi nanti ivithikazi liyahamba. Hlobo ezithandekayo, lapha le indaba esingeza ke sidelele. Amajaha abantu abahle, abafana abagqoka kuhle, babe le six pack, abafana abaqinileyo, umbone sibili ukuthi ye lapha kule jaha la. Ngisho lamankazana amahle alezifoto aletsako, amankazana amahle abukekayo. Nansi into esingeza ke siyifuqele eceleni ngoba leka ilabani. Mina ngiyancenga hlobo ezithandekayo ukuthi siwahlupheka ngento ezinenge empilweni yakho. Sowafunda izinto ezicacileyo ezinzima futhi watshengisa ubungcithi lokukhalipha. Kodwa ngiyacela ukubana ake ucabange kuhle nxa kuthiwa khona uJesu yeza, impendulo bani olayo? Umi kuluphi uhlangothi nxa uJesu esiza? Umi kuyiphi indawo? Ingqondo yakho ithini? Ngoba uPetro uthi yena nxa into lezi ungazibamba kuhle uzizwisisise kakuhle, zibuza ukuthi kambe usuzwe lokhu uzaba umuntu onjani kusukisela lapha kusiya phambili. uPetro unika izingqondo ezinjalo. Ake mbale futhi uPetro wokuqala. uPetro wokuqala isahluko ngesika 4 ivesi ngelika 7. 1 Peter chapter 4 verse 7. The end of all things is near. Therefore be sober and vigilant so that you can pray. Lapha uPetro uthena yena njengoba sokucacile ukuthi uJesu uyeza, njengoba sokucacile lokuthi izibonakaliso zonentente ake uzibale uwedwa kwelakho iBhayibheli, nxa sezithe zacaca zabanje uPetro ukuthi la usukubona ukuthi mpela umhlaba lo uya ekupheleni, uthi yena ake uphaphame, yekela ukudakwa, yekela ukuzikhohlisa, be sober, be watchful, qaphelisisa ngenxa yokubana qiniso kukhona okuzayo. Enye iversion lapha ithi yena nxa usubona ukuthi into zinje, be serious.
Thathisisa izinto ngokuqondileyo ngoba mpela uJesu Uyeza. Awungeza ke udelele, awungeza ke uweyise, futhi yinto ongeza ke uyifuqele eceleni kwangana ulandaba layo. Le yinto okumele uphicheke ngayo. Ngifuna ukuncenga namhlanje ekuseni ngizakwenza umthandazo. Engikucelayo kubana ukuza kukaJesu kake kuqakatheke kuwe kulokuya esikolo. Angisho ukuthi baleke esikolo. Hayi, hamba esikolo uyefunda usichaya isikolo. Kodwa priority number 1, nxa zonke lezi zinto ziphela, uJesu esesiza mina ngingaphi na? Yikho lapha uPetro esithi kuda, be sober, be watchful, be serious. Ususazi ukuthi okuqhakathekileyo empilweni yikuphi. Nxa kuyikuthi kwesinye isikhathi uyalala ungalele ngoba ufuna ukuyakhipha umumbu, ufuna ukuyakhipha amazambane asenethwele izulu, asengozini yokumilela phansi. Ulala ungalele ngenxa ukuthi kulento ehluphayo ekhathaza umoya wakho. Pho kangakanani nxa usizwa ngokuchabalala komhlaba, nxa usizwa ngokugoqwa kwezinto zonke zincibilike. Pho kangakanani nxa usizwa ngoJesu inkosi yamakhosi oza masinyane. Hlobo ezithandekayo, imoto yakho ingafela egangeni. Udinga wonke umuntu ongakuphathisa ukuthi imoto akayibuye ngoba yinto ekuhluphayo eqhakathekileyo. Ngizama ukuqhathanisa ngazo zonke izinto ezazize zikukhweze iBP, ezazize zikukhathaze, ulala ungalele wehluleke lokudla. Kodwa kuyizintwanana ezincinyane, kanti nansi insinda baphendula indaba enkulu. Hathi ukuthi uzogoqa thina khonapha entshonalanga kwelizwe, kodwa uzogoqa hathi Zimbabwe yodwa, hathi le Mozambique kumbe iAfrica, hathi kumbe le Asia, kodwa uzogoqa umhlaba wonke, kuzancibilika wonke into, kwenziwe umhlaba omutsha lezulu elitsha. uJesu abe nguye ohlala esiqongweni abuse abantu bakhe, bona yena abe nguThixo wabo, bona babe ngabantu babo. Asuse imikhuhlane, asuse ukufelwa, asuse yonke into ebuhlungu, aqalise impilo entsha, impilo ezawuba ingasapheli ibe impilo engunaphakade. Ayisiyo nganekwane kamvundla lontelecha, ayisiyo pie in the sky by and by, ayisiyo nto abantu abayixoxa beswela izinto zokuxoxa. Nxa ungalandela izinto engutshengise zona ama-chapter ente hambe wabala, kulomhlolo wento enkulu ezakwenzakala umhlaba wonke jikelele. Hlobo ezithandekayo, uJesu Uyeza, futhi uyeza masinyane. Izibonakaliso sezigcwalisekile. Ukuza kukaJesu ake kube yinto eqhakathekileyo empilweni yakho ngoba konke kuzasuka. Okuza kuma ngonaphakade nguJesu inkosi labantu bakhe. Baba wethu othandekayo osezulwini, kungabe le indaba ikhulunywe ngolimi lomuntu olulamalimi lolugagasayo. Nkosi lomsa ulaye umoya oyingcwele olamandla ongachasisela umuntu, omunye ephakathi kokugulelwa kodwa umchasisele kunjalo, omunye efelwe umchasisele enjalo, omunye zuza imali, omunye pasile esikolo, omunye tshada izolo. Zinengi izinto ezivala ukuthi singezwa, kodwa Nkosi umoya oyingcwele ulamandla okuthinta ngitsho lesiqholo, ngitsho lesigebenga isiqhwaga. Babothandekayo, ake usincenge sivume ukuzwa ukuthi ukuza kwakho kuqhakathekile empilweni zethu. Sesazihlupha ngezinto eziningi, ezinye ezingalamsebenzi. Ake Nkosi usenwaye usiqumbaqumbe sikwazi ukuthi ukuza kwakho kuqhakathekile futhi sikulungiselele. Ngoba lathi Nkosi ngosuku lwalamhlanje siyayibonga inyanga yesine esesiphakathi kwayo. Siyawubonga umnyaka ka2022. Sikhokhele Nkosi uhambe phambi kwethu, sivikele kuyo yonke into embi, suse ukwesaba, suse konke okuyikho ukukhathaza inhliziyo zethu. Wenza amehlo ethu akhangele phezulu ngoba ukuza kwakho sokuseduzane. Sibusise Nkosi ngoba sikhuleka ngalo igama lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen.